Anish, bhálum sa a ghola caint na Réaltbhuíonta. A rada tún focail sin I riamh, na Réaltbhuíonta. Ach, cad is Réaltbhuíon an? Siad is Réaltbhuíon an ná pátrún a dhéanann na réaltaí thuas sa Spéir. Nis, tá cruinneoig os mo chóirin seo, agus fecinn muid go bhfuil lár léanann seo, agus thuas an seo tá léathsféar thua, abada, an léathsféar thua, sa túisceart an sin, agus hís bhain tá an léathsféar Theas, abada, an léathsféar Theas. Agus bíonn lá agus oíche difriúil sa léathsféar thua agus sa léathsféar Theas, agus freisin bíonn réaltaí difriúla le feiceáil sa Spéir. Bíonn Réaltbhuíonta difriúla le feiceáil sa Spéir I bra a bhfuil tú sa léathsféar thua nó sa léathsféar Theas. Nis, caithfear muid súil ar chuide go na réaltaí sin inis. Fecinn muid caithead rachlia an seo. Agus breannair is Spéir sa ní. Níl réalta be le feiceáil. Mas tú ce fá? An wá, tá se chuid geall an sin sa gcathaoir. Tá saoil se lásta choláit agus mar sin cíneannarin an Spéir eiceáil nó na réaltaí eiceáil thuas sa Spéir. Mas tú coil muid bailí nis. Tá muid in nuamhrach I Merica, agus tá rud céan na tarlín sin. Tá se chuid geall tá na saoil se leog lásta agus foidig nibhann sin le feiceáil, agus dhá mhór sin, níl se éasca na réaltaí eiceáil thuas sa Spéir. Ach, a bhfuil réaltaí sa Spéir an sin. Cínte tá réaltaí sa Spéir an sin, ach cíneannarin iad a eiceáil. Agus, tá se an gheall an seo Tokyo nach bhfuil. Agus a lásta suas an sin, agus I ríist, mar go bhfuil se chuid geall an sin sa ní, ní bhíonn muid in ná na réaltaí eiceáil thuas sa Spéir. Nis, an nácht, brean amach an inneoig an sin Somália, a bheith an tusa na réaltaí san áit na bhfuil tusa. Má tá dú do chúnaí faoin tua, feice tún Spéir ar a gcuise, agus a lásta suas le réaltaí íomhann an sin. Agus seo I ríist I nnéireann faoin tua, agus na réaltaí go sileir. Nis, scatí bíonn se ceolmhar agus mar sin bíonn se deacarí eiceáil ar ar a gcuisin. Ach go hondúil faoin tua agus a dorachas an ní bíonn muid an ná na réaltaí eiceáil go sileir. Nis, níos túisce cuoinech leat a focail a bhún meagat. An Réaltbhuíon nó na Réaltbhuíonta. Cé dúirt me bhí an a ríist? Pátrún dintas réalta, agus fecinn muid an pátrún seo cholaí nó go minic sa Spéir. Agus fadó dúsáid daoine na Réaltbhuíonta seo chun iad héna chróú, iad héna stiúra, daoine má bhí siad am muir bhád, agus freisin dúsáid siad cuid acab chun féilire a chumach ó péin. Nis, cá muid súil ar chuid acab? Tá an scaisp am an seo ar chlé, agus an portán ar dheis. Agus is cuairí studiacha iad seo. Agus tá sé sin I manda speisialta sa Spéir, mar bogan an dhíríon, an dhealach agus na Plainéad eile fríd an banda seo. Agus úsáid an daoine iad sin mar cinál féilire. Agus seans go bhfuil satsa cén cuaire studiacha tá atsa ag brathir cenúir a rugúthú, nó cenúir atá de bhreith lá an. Ar Skype-thú, nó ar portán-thú. Cad eile támann seo? Tá an béir beg, fecinn muid an béir beg, agus tá sé sin thuas sa léathsféar thua, agus I ríist cuaire studiacha eile an sin an leon. Agus is minic go mbíonn cuma cosú le duine nó ainmhí nó rud a cins ar na Réaltbhuíonta seo le go mbíonn muid an iad a ainachtáil thuas sa Spéir.